Изӕрӕй хорз адӕм! Уемӕ та эфиры ис алӕвӕрд адӕмы ныхас. Куыдӕй зонут, афтӕмӕй куыд фӕхатыдыстут, уазӕгуаты нӕм вӕййӕм байдайы аивады кусджытӕ ӕмӕ абон дӕр ӕрбахуыдтам нӕхимӕ нӕ зындгонд архайӕджы, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, Республикӕ Хуссар Ирыстоны аивӕдты сгуыхт кусӕг Мурасты Тимур. Ӕгас нӕм су, Тимур. Тынг ӕхсызгон нын у, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбауадтӕ. Ӕвӕццӕгӕн ахӕм адӕм нӕй, чи дӕ нӕ зоны, кӕнӕ та нын дӕ хъуыддӕгтӕ, дӕ хабӕрттӕ чи нӕ зоны, иуылдӕр баст сты кафтимӕ, аивадимӕ. Фӕлӕ дын дӕ биографи акастӕн нӕ интервьюйы размӕ. Ӕмӕ ахӕм хабар федтон, ома дын уыдис дӕ сӕрды дыууӕ фӕндаджы: футбол кӕнӕ та кафт. Емӕ футбол спорт у, кафт дӕр цыдӕр варианты спорт у, ӕцӕгӕн. Разонӕн гыццыл дӕ сӕрды тыххӕй. Куыд ӕрбацыдтӕ кафтмӕ? Дыууӕ фӕндагы цӕгӕйдӕр уыдысты. Ӕвӕццӕгӕн, футбол уӕды рӕстӕджы уыйас кадджын куы уыдаид, абон куыд у, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уым баззадаин. Афтӕ цард рауади мӕ мӕнӕ кӕй уӕлхъус цардтӕн, ме мбӕлттӕ сты, уыдон иууылдӕр кафтмӕ сӕхи срӕвдз кодтой ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг скъола кӕронмӕ уже куы хӕццӕ кодта, уӕд хъуамӕ мӕ фӕндаг равзӕрстаин. Мӕ уӕд равзӕрстон аивад. Нӕ тӕккӕ цур уыди Ирыхъӕу цӕрыны горӕты Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ уыди Къостайы клубы номыл клуб. Уым нӕм уыди Хъайтыхъты Хъазбег, разамонӕг. Ӕмӕ нӕ ой сабыргай кафын ахуыр кодта царды раст цӕрын ӕмӕ цы дзурын хъӕуы, ӕмӕ алцыдӕр охо дӕр нӕ ахуыр кодта. Ӕрмӕстдӕр кафт нӕу. Ӕмӕ скъола куы фӕдӕн, уӕд ӕй бамбӕрстон, мӕхи хъуамӕ аивады фӕндагыл сывӕрон ӕмӕ ме мбӕлттӕ кӕм сты, ме мбӕлттӕ кӕм тох кӕнынц, адӕмӕн кӕм сценӕйы циндзинад хӕссынц, ӕз дӕр хъуамӕ уон сӕ тӕккӕ цур. Ӕмбӕлтты кой скодтай. Ӕвӕццӕгӕн, лӕг ӕмӕ лӕг вӕййын байдайы, алыварс хорз ӕмбӕлттӕ куы вӕййын байдайы. Провокационный фарста нӕу, ницӕй тыххӕй дын нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ ис нын иумиаг зонгӕтӕ, кӕсӕтӕ дӕуӕй зоныс куыд Тимур хуымӕтӕджы адӕймаг нӕ, фӕлӕ ома у хорз ӕмбал. Абонӕй дӕр демӕ чысылӕй фӕстӕмӕ цы лӕппутӕ уыдис, кӕимӕ ӕмбалиуӕг кодтой, абонӕй дӕр семӕ ӕмбӕлттӕй баззадтӕ. Кафӕн уыдон дӕр чи сты, сӕ кой дӕ бон ракӕнын? Иуылдӕр фӕкафыдысты, тынг хорз кафджытӕ уыдысты. Гъер ме мбӕлттӕ астӕу иуылдӕр уыдон уыдысты рӕсугъд ирон лӕппутӕ. Ӕрдзы кӕд иу уыди, рӕсугъд чи нӕ уыди, уый мӕнӕ мӕхӕдӕг. Мӕнӕй бӕрзонддӕр уыдысты кафты мидӕг. Нӕ зӕгъдзынӕн, фӕстаг уыдтӕн, уый мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, фӕлӕ кӕмдӕр ма цард ой, ой, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр фӕрӕдыдыстӕм. Чи дӕ, ӕрнӕй сси дохтыр куы суыдаид, иннӕ экономист цыдӕртӕ. Нӕ, иууылдӕр ӕмбӕлттӕ иу бынатмӕ бацыдыстӕм. Мӕ абоны бон иууылдӕр стӕм пенсийы. Ды нӕм уазӕгуаты дӕ, куыд мӕнӕ аивады кусӕг, куыд кафӕг. Зӕгъ нын ӕй дӕ хорзӕхӕй, Ирыстоны суавӕр ис, Алан ис Алан, академион ансамбль, фӕлӕ ӕндӕр ансамбльтӕ алы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонты ис йӕхи ансамбльтӕ, алы скъолайӕн дӕр ис йӕхи ансамбльтӕ. Бирӕтӕ профессионалы ном хӕссынц. Дӕумӕ гӕсгӕ куыд у? Хихъӕппӕрисадон къордтӕ нӕм бирӕ и. Тынг хорз сты иууылдӕр. Уӕллӕй тынг хорз. Фӕлӕ дын ӕз дӕ фарста ногӕй та иннӕрдӕм разилдзынӕн. Гъер мӕнӕ бынырдыгӕй цы цӕуы куыст, уый тынг раст у. Сывӕллӕттӕ дӕр бӕллынц кафынмӕ, бирӕ ансамбльтӕ дӕр нӕм ис, разамонджытӕ дӕр тынг ӕмбаргӕ сты. Уым афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Ирыстоны кафтӕн, ирон кафтӕн йӕ сомбон хорз у? Нӕ. Нӕу. Хорзӕй дзы нырма ницы и. Ӕнусмӕ мӕ бон дзурын нӕу. Ӕвӕццӕгӕн, хорз уыдзӕн. Фӕлӕ абоны бон, мӕнмӕ гӕсгӕ, мах иу фондз-цыппар 10 хатты нӕ зоны, хъуамӕ хуыздӕр уӕм. Мах уӕм разӕй, мах та стӕм астӕуӕй дӕр не стӕм, гыццыл фӕстӕдӕр стӕм. Уымӕн мӕнӕ Цуры цы адӕм цӕры Цӕгат Кавказы, уыдоны хабӕрттӕм дӕр кӕсӕм мах. Дӕ биографимӕ дын кастӕн, 1985 азы Аланӕй кастыдтӕ, уӕд кафыдтӕ Цӕцӕн-Мӕхъӕлы республикӕйы, уӕд чи АССР хуыди, нӕ? Кафыдтӕ ансамбль Вайнахы солист уыдтӕ. Солист, ну, сӕ кафджытӕ иу уыдтӕн. Ӕмӕ дын ӕз хайбӕттын уыцы фарст фарстам. Уымӕ мӕнӕ нӕ кафт ӕмӕ нӕ сыхӕгтӕ федта, йӕ куыд кафынц нӕ сыхӕгтӕ, абоны бон дӕр кафты мидӕг дӕ хъуыддӕгтӕ уыныс. Сывӕллон зинад ис нӕ, нӕ зӕгъзӕн культурӕйы мидӕг, нӕ кафты мидӕг. Сӕ мидӕг ис нӕ дихдзинад ӕмӕ мах хорздзинад, уӕддӕр кӕнӕм нӕхи хорздзинады тыххӕй, мах сӕ цӕмӕй ӕмбулӕм, ӕви сын цӕмӕй ӕмбылды кӕнӕм, зӕгъӕм афтӕ. Уӕды рӕстӕджы уыцы къордтӕ чи уыдысты, паддзахадон ансамблтӕ, уыдон иууылдӕр зыдтой, абоны бон ансамбль Алан-ӕй хуыздӕр нӕй. Цӕгат Кавказы нӕ, Уӕрӕсейы дӕр нӕ, ӕппӕт Цӕдисы. Ӕппӕт Цӕдисы. Ансамбль Аланӕн йӕ ном кафын дӕр дзы нӕ хъуыди. Уыцы ныхас зӕгъ Алан, ӕмӕ-иу алцыдӕр адӕм бамбӕрстой. Абоны бон афтӕ мӕ бон зӕгъын нӕу. Гуырдзыстон фӕсарӕнты куы ӕвдисын байдайынц сӕ концерттӕ ӕмӕ сӕ представлениетӕ уыдон иууылдӕр, уӕд адон архайынц ӕгас Кавказы номӕй. Ӕмӕ фӕсарӕнты ахӕм афтӕ сбадтис, ӕмӕ бренд Кавказ гуырдзыйы къухыл и. Афтӕ гӕнӕн ма ис, мӕ мах нӕ байсӕм, уымӕн ӕмӕ мах хуыздӕр зонӕм, ирон кафджытӕй хуыздӕр нӕй. Каф ирӕттӕй хуыздӕр ӕвӕццӕгӕн кафгӕ ничи кӕны. Тынг раст загътай. Тынг раст загътай. Аусы бренд Кавказ гуырдзыйы къухы ӕрстӕккӕ. Раджы дӕр. Раджы дӕр. Уыдон ма, мӕнӕ ма цӕдис куы уыди, уӕд уыдон ӕрмӕстдӕр ӕппындӕр ницӕмӕй тыхсыдысты. Ӕрмӕстдӕр ансамбль Алан-ӕй. Фӕстейы сӕ бӕрзӕйы бадти ӕрмӕстдӕр ансамбль Алан. Тӕрсгӕ нӕ нӕ кодтой, ӕппындӕр ницӕмӕй. Фӕлӕ сценӕйы музыкӕ куы цӕгъды ӕмӕ лӕг концерты размӕ йӕ цухъа йӕ уӕлӕ куы скӕны, уӕд ӕй ирон лӕг куыд скӕна, афтӕ йӕ никуы скӕндзӕн. Иу цухъайыл миллион доллар куы бахардз кӕнай, ӕмӕ ирон лӕг та йӕ хуымӕтӕг цухъа куы скӕна, уӕддӕр ирон лӕг хуыздӕрыл бады, хуыздӕр фидауы, махӕн нӕ хӕдбынтӕ дӕр хуыздӕр сты. Мах сценӕйы нӕхи куыд дарӕм, уыдон никуы дардзысты афтӕ сӕхи. 10 хатты сӕ ахуыр куы кӕнай, 100 хатты сын амонгӕ куы кӕнай, уӕддӕр мах нӕхи куыд дарӕм, уый тугы и, уый Хуыцау радта. Ӕмӕ ӕз тӕрсын, бирӕ хца дӕр нӕм куы уа, уӕддӕр нӕ хъӕуы иу авд аз ӕви 10 азы, цӕмӕй сӕ баййафӕм. Гӕнӕн и баййафӕн уыдон, гӕнӕн и. Фӕлӕ абоны бон... Уымӕ разӕй фӕлӕ дӕр нӕ, фӕлӕ сӕ баййафӕм. Мӕнӕ иу ӕхсӕз мӕйы размӕ нӕхи ансамбль «Хӕххон», ахӕм ансамбль нӕм и. Ме мбал Ӕлборты Юрик руководитель, разамонӕг. Омӕ кафыди иу заманай лӕппу. Тедеты Вова. Зонӕмӕй. Къабалдзыг. Зонӕмӕй. Рӕсугъд лӕппу. Зӕгъдзӕнӕн афтӕ, абоны бон, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны ахӕм тыхджын кафӕг нӕ уыди. Фӕлӕ мах диссаджы адӕм стӕм. Ой, абон кафы гуырдзыйы ансамбль. Ирыстоны иу лӕг дӕр нӕ разынди, афтӕ чи ахъуыды кӕна, ай кӕдӕм цӕуы? Ай ауадзӕн нӕй. Куыд ӕй хъуамӕ ауадзӕм? Ӕмӕ йын йӕ сӕр ӕрсӕтт иу гыццыл, ӕмӕ йын йӕ сӕры зонд исты бакӕ, ӕмӕ йын мӕ йӕ афӕрс, цы дӕ хъӕуы, ме фсымӕр? Ирыстоны куыд баззайай, мӕ мӕнӕ Иры адӕмӕн уыцы рӕсугъддзинад сценӕйы куыд ӕвдисай. Тимур, мӕнмӕ куыд кӕсы, мӕнмӕ гӕсгӕ уый Ирыстон ирӕттӕн у сӕ ӕлгъыст. Ахӕм уавӕртӕ бирӕ и. Нӕ Иры лӕппутӕ афтӕ чызгӕй лӕппуйӕ курдиатджынтӕ чи сты, нӕ сыхӕгтӕм, фӕсарӕнты, уым сӕ хсӕн ном саразынц. Мӕ уый фӕстӕ нӕ сӕр хойын байдайӕм, нӕхимӕ сӕ сӕр нӕ ныууагътам. Нӕ тӕккӕ фынджы раз сывӕйын байдайӕм, уый нӕ уынын байдайӕм. Афтӕ афтӕ кӕсы мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕивӕн и алцӕмӕн дӕр. Мах алчидӕр Дыгурӕн, ӕз Тимур. Мӕнӕ хом цы фӕсивӕд бады ӕртӕккӕ. Уыдон иууылдӕр, алчидӕр йӕхи бынаты йӕ хӕрӕджы куыст куы кӕна, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Хӕрды хӕринаг кӕнӕг куы уай, уӕд дӕхимӕ пъӕррӕст куы кӕсай, уӕд уый дӕхи сӕры зонд рисдзӕн. Фӕлӕ дын ӕз дӕхи хӕринаг куы бахӕрон, мӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуа, уӕд ды дӕхи цыфӕнды дӕр куы нымай, уӕддӕр дӕ хӕринаг нӕ бӕззы. Ды дӕ хӕринаг раст скӕ, мӕ мӕнӕн бахӕрын кӕ. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуа, ӕз ӕй нӕхъӕн дунейӕ хъыллист кӕндзынӕн. Мӕнӕ Гурам ахӕм диссаджы хӕринаггӕнӕг уой. Мӕ алчидӕр, чи кафты мидӕг, чи театры мидӕг. Ӕз куы фӕкӕсын ирон театры, цы актертӕ кусынц, ай, нӕхи театрты, Хуссары, Цӕгаты, уыдон диссаджы адӕм сты. Ӕз куы фӕкӕсын Чъребайы, Ӕлборты Инал куы рацӕуы, о сыгъдауджын лӕг. Фӕлӕ ӕз тӕрсгӕ кӕнын, 100 азы ма фӕцӕрӕд, фӕлӕ уый куы нал уа, ӕмӕ ма йемӕ цы лӕппутӕ кусынц, лӕгтӕ. О, уӕд уыдон цы зард кӕнынц? Агурдзыстӕм ма йӕ, фӕлӕ нын нал уыдзӕн. Абоны бон махмӕ цы хистӕртӕй хореографи Цӕгат Ирыстоны Козаты Зелим, Гулацаты Таймураз, Плиты Нодар, уыдон абоны сӕрызондӕй куы нӕ фӕрсӕм, уӕд райсом кӕй бафӕрсӕм, уый нал уыдзӕн. Тимур, мӕнӕ кӕсын Ирыстоны уавӕртӕм, Ирыстоны сӕрдмӕ ӕмбарындзинад дзы нӕй йӕхимидӕг. Ӕмбарындзинад нӕй ӕндӕр рӕтты дӕр куы сӕрынчы. Политикӕй кой нӕ кӕнын, махӕн нӕ хъуыддаг политикӕ нӕу абон, махӕн нӕ ныхас у аивады тыххӕй. Кӕрӕдзимӕ хӕлӕгӕй ӕмӕ нӕ зонын, куыд фыддӕр кӕной сӕ кӕрӕдзирӕджы нӕ уыдысты. Ӕрхӕлӕгы тыххӕй радзырдтай Гурам. Ӕз мӕхи тыххӕй радзурон. Ӕрды ӕртӕккӕ мӕнӕн хӕлӕг кӕнын куы райдайай, уӕд дӕ сфӕрсгӕ кӕнын, цӕмӕн хӕлӕг кӕныс? Ӕрбацу ма ӕркӕс мӕ куыстмӕ. Мӕ хид кӕлы, куыдзы фӕллад бавӕййын. Мӕхи къухӕй сӕрак балхӕдтон. Цыдӕр машинкӕтӕ балхӕдтон, хуыйӕн машинкӕтӕ. Цыдӕртӕ архайын. Хосы клейӕ мӕ сӕры зонд кусгӕ дӕр нал фӕкӕны изӕрмӕ. Цыдӕртӕ кусын, хомӕ хӕлӕг кӕны исчи? Ӕви цӕмӕ хӕлӕг кӕны? Ӕви хӕлӕг кӕны концерты фӕстӕ адӕммӕ куы рацӕуын ӕмӕ мын ӕмдзӕгъд кӕй кӕнынц? Хосы клей, хосы сӕрак, хосы хиды куыст ӕмӕ концерты фӕстагмӕ куы рацӕуын, уый у иу иумӕйӕ. Дидинӕгӕн йӕ уӕлӕ хойна, фӕлӕ бынӕсы ис, ницы дзы ис. Хичи ис, тугджи ис, куысджи ис. О, адӕммӕ рацӕуын, ӕрмӕстдӕр разамонӕг, къордӕн разамонӕг рацӕуа уой тыххӕй, ӕмӕ сын салам зӕгъа. Ӕз дӕр уӕм рацыдтӕн, мӕнӕ мӕ фӕстӕ цы адӕм лӕууынц, уыдон уӕ дыууӕ сахаты хъӕлдзӕг кодтой. Сӕ бон куыд у, афтӕ кафыдысты. Ӕмӕ кӕд уӕ абон ӕрӕмбырд кодтам, кӕд сымах ардӕм ӕрбацыдыстут, уӕддӕр уӕм, уӕд уӕм ӕз дӕр рацыдтӕн. Ӕмӕ кӕрӕдзийӕн уыцы салам зӕгъӕм. Мӕнӕ концерты рӕстӕг кӕрӕдзийӕн куыд ӕмдзӕгъд кӕнӕм, царды дӕр хъуамӕ афтӕ уа. Хӕлӕг кӕнын нӕ хъӕуы. Ой, у тынг лӕгӕй куыд басудза, ӕви куыд бабын кӕна, ой, ӕз нӕ зонын. Хорзӕй ис хӕссы. О, ой, ӕз нӕ зонын. Кӕрӕдзимӕ алы бон дӕр дыууӕ азы размӕ Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бӕрӕгбон ам стыр театры стыр концерт сарӕзтам. Мӕ уый кӕд райгуырди? Мӕ ма уӕддӕр куы дзырдта, мӕ ныртӕккӕ цы кой кӕнӕм, уыцы хабӕртты тыххӕй. Уӕддӕр не мбӕрстам кӕрӕдзийы. Мӕ стадӕ уымӕй бафӕрсынмӕ хъавын Гурам. Зоныс Хетӕгкаты Къостай? Иумӕ дыууӕ хатты йӕ нӕ касты. Йӕ кинотӕм дӕр ын касты. Театры дӕр ын йӕ пьесӕтӕм касты. Йӕ номыл дӕр у театр. О, стыр проспекттӕ дӕр нӕм и, хъӕутӕ дӕр нӕм и йӕ номыл. Ӕмӕ Хетӕгкаты мыггаг тынг кадджын мыггаг сты Ирыстон. Ӕрма мын иу лӕг зӕгъ, хосы рӕстӕджы, Къостайы рӕстӕджы Дзӕуджыхъӕуы чи царди, губернатор чи уыди, горӕты хицау чи уыди, полицийы хицау чи уыди, дуканигӕс чи уыди, базары хицау чи уыди, больницӕйы хицау чи уыди, иу лӕг дӕр мӕм зӕгъ, иу дӕр нӕ зоныс. Уымӕн ӕмӕ Ходон уыдысты хӕлӕггӕнджытӕ. Ходонӕй бантъӕрдтой ингӕнмӕ. Йӕ зӕрдӕ аскъуыди. Тимурмӕ адӕм ныр хъусын. Раздӕр дӕр демӕ ныхӕстӕ кодтон ӕмӕ дӕ афтӕ, зӕгъӕм, ӕввахсдӕр дӕ базыдтон ӕмӕ дӕ хъуыды, куыд адӕймаджы хъуыды, кӕцы зӕрдӕ риссы Ирыстоныл, йӕ кӕстӕр фӕлтӕрыл. Разы дӕн демӕ. Бирӕ хъуыддаджыты разы дӕн демӕ. Ӕмӕ азтӕккӕ мӕ сӕстыты разы ауади куыд Тимур ахуыргӕнӕг. Сӕргълӕууӕг дӕн исхонджынӕн, куыд ахуыргӕнӕг, уымӕн ӕмӕ ды кусыс дӕ ансамбль Аланиимӕ, ӕвзонг лӕппутимӕ, ӕвзонг чызджытимӕ. Кӕстӕн бирӕтӕ нымавӕйын байдайы, куыд зӕгъӕм, сӕ сӕры дымгӕ. Ды сын куыд фыдтӕ, афтӕ, зӕгъӕм. Разур нын дӕ ансамблы тыххӕй, куыд сырӕзти ансамбль Алани, ды куыд бахаудтӕ уырдӕм, куыд куыстай, дӕ хъомылгӕнинӕгты тыххӕй. Хъомылгӕнинӕгтӕ зӕгъӕм, дӕумӕ профессионалтӕ ӕрбахауы уже. Афтӕ нӕу? Профессионалтӕ куыд хъуамӕ ӕрбахауой мӕ авдаз, фондз азы сыл куы Афтӕ тынг ӕй фӕнды Алан Никофымӕ дӕр ӕрбацӕуын профессионалтӕ дӕр кафынмӕ. Профессионалон кафджытӕ дӕр бацӕуынц Хуссар, Цӕгат Ирыстонӕй дӕр цӕуынц. Йӕ сӕры дымгӕ, о, ис. Фӕлӕ ӕз сӕ карӕны куы уыдтӕн, уӕд мӕнӕн фылдӕр дымгӕ уыди мӕ сӕры. Взӕр лӕппу нӕ уыдтӕн. Кӕддӕр ӕз афтӕ Мӕскуыйы разбас кодтон мӕ ирон музыкӕ айхъуыстон, мидӕмӕ бацыдтон, кӕсын мӕ ирон сывӕллӕттӕ кафынц. Уый ансамбль Алан дӕр, Алани дӕр нӕ уыди. Ницы, афтӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ ӕмбырд кодтой, ныййарджытӕ-иу сӕ сывӕллӕттӕ афтӕ баиу Уый уыди кӕддӕр Советон рӕстӕг На, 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 мӕнӕ 20 азы размӕ. 20 азы размӕ. Мидӕмӕ бацыд мӕ зӕрдӕм фӕцыди ӕмӕ загътой мын, иу цалдӕр боны ма акус, цыдӕртӕ нын бацамон. Мӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ цыдӕртӕ амонын райдыдтон. Сабыргай-сабыргай баззадтӕн. Уый фӕстӕ скодтон, схуыдтон ӕй Алани. Уӕдмӕ уже ды дӕхӕдӕг нал кафыдтӕ, Нал кафыдтӕн. Мӕ къӕхтӕ дӕр нал баззадысты ӕмӕ куыддӕр мидӕгӕй дӕр фӕцъӕл дӕн. Аивадӕй дард фӕлыгътӕн, мӕ нал мӕ фӕнды. Уымӕн ӕмӕ цӕдисдӕр цалдӕр хай. О, адӕймаг кӕм куса, уым дӕр нӕ уыди. Ансамбль Аланы афӕдз дыууӕ адӕмӕн мызд фидгӕ дӕр нӕ кодтой. Ӕркафгӕ дӕр куы кодтаин, уӕддӕр цы? Ӕппындӕр ницы. Ӕмӕ фӕлӕ та мӕ Хуыцау ацырдӕм раздӕхта. Мӕ абоны бон Гурам ӕз дӕуӕн зӕгъын, кӕсгӕ чи кӕндзӕн ацы равдыстмӕ, уыдонӕн дӕр зӕгъын, Ӕз мӕ куыстӕй хуыздӕр ацы царды иу куыст дӕр нӕ зонын. Ӕз цы сывӕллӕттимӕ кусын, уыдон уыйас диссаджы сывӕллӕттӕ сты, уыйас диссаджы сывӕллӕттӕ. Хуыцау сын алцыдӕр радта. Алцыдӕр. Диссаджы ныййарджытӕ сын и уыдонӕн дӕр. Алы сывӕллон, мӕнӕ индивидуум куыд фӕхонынц, ахӕм. Кӕуыл худгӕ фӕкӕнӕм, кӕмыл мӕсты фӕкӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр куы баиу вӕййӕм, кӕимӕдӕр зындӕр у кусын, кӕимӕдӕр ӕнцондӕр у, афтӕ вӕййы. Фӕлӕ Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ дӕ ансамблы хом ӕфсымӕры сарт кӕнынц, кӕрӕдзимӕ фидауынц, ома мӕн афтӕ фидар хъӕбӕр коллектив у, нӕ? Ӕрвӕццӕгӕн уыцы ныхас ӕртӕккӕ дӕр нӕ хъӕудзысты, фӕлӕ цы уӕддӕр зӕгъдзынӕн. Ӕз куы рбацыдтӕн, уӕд дыгурӕттӕ, ирӕттӕ ӕмӕ къуыдайрӕгтӕ кӕрӕдзийӕн салам дӕр нӕ лӕвӕрдтой. Уанцон нӕ уыдис. О. Ай тыххӕй ма Цыдӕр, цыдӕр, цыдӕр ӕмбаргӕ дӕр ӕй нӕ кодтон фыццаг рӕстӕг. Абоны бон кӕрӕдзийӕн салам дӕттынц хъӕбысӕй. Гуырӕнбонтӕм кӕрӕдзимӕ рацу-бацу кӕнынц, фӕлӕ уынын къорд кӕй сты, уый. Уынын, чындзӕхсӕвы дӕр сӕхи куыд ӕвдисынц. Ӕз дын афтӕ зӕгъдзынӕн, уыйас сӕ ӕз кафын ахуыр нӕ кӕнын. Иу ӕртӕ азы ӕз мӕ дзаумӕттӕ баивын, ӕз дӕр фӕкафын, о, фӕлӕ мӕнӕ раздӕр куыд амыдтон, уыйас нӕй. Ӕртӕккӕ ис махмӕ кусынц уыцы адӕм, ахуыр сӕ чи кӕны, ӕз сын зӕгъын, абон кусӕм хоуыл. Ды куыд кафтывӕрӕг, куыд куыд директор куыд фӕзӕгъынц, кӕсы хъуыддӕгты раз гастрольтимӕ, концерттимӕ? Ой, фылдӕр ӕз дӕн куыд директор, афтӕ. О, кӕфтытӕ дӕр ӕнӕмӕнӕй дзы иу къахдзӕф дӕр ничи кӕны, уый о, ӕмбарын ӕз. Фӕлӕ лӕппутӕ сӕхӕдӕг бирӕ цы ӕрхъуыды кӕнынц. Бирӕ цы. Мӕнӕ ӕртӕккӕ цы лӕппутӕ и, лӕппуты кой кӕнын ӕз. Чызджытӕ гыццыл ӕндӕр хабар уый. Фӕлӕ абоны бон цы лӕппутӕ кафынц, мӕнӕ аивады университеты чи ахуыр кӕнынц, ӕз ӕм мӕ хъавын мӕ абоны бон Ирыстоны ахӕм зондджын лӕппутӕ нӕй, куыд кафджытӕ ӕмӕ куыд кафтвӕрчытӕ, музыкӕ куыд ӕмбарынц, хъусӕй куыд сты ӕмӕ куыд ӕгъдауӕй дӕр. Ахӕм тынг, тынг, тынг. Мӕ адӕм хъусӕм ӕмӕ ӕрдӕбон сӕ кой кодтам, уымӕн нӕ кафт астӕу нӕ, фӕлӕ астӕуӕй гыццыл бындӕр. Хъусын дӕм ма бынтон ӕвзӕр нӕу нӕ сомбон. Кӕд ахӕм фӕлтӕр ис, чи нӕ баива, хорздзинад чи рхӕсса сымах фӕстӕ, хистӕрты фӕстӕ, Сӕ бон бирӕ кӕд ахӕмтӕ ис. Бирӕтимӕ ныхӕстӕ кӕнын мӕхӕдӕг дӕр. Щука театралон училище чи у, уыдонимӕ дӕр. Дӕ ансамблӕй дӕр цалдӕр лӕппуимӕ зонгӕ дӕн, ӕмбалиуӕг кӕнын семӕ. Сымах дӕумӕ ивгӕ дӕр, о, сӕ бинонтӕ сӕ ныййарджытӕ сын радтой хъомылдзинад, фӕлӕ дӕумӕ сымах ӕндӕрхуызон фӕвӕййын байдайынц, ома мидӕгӕй сӕгӕдӕ лӕгтӕ свӕййын байдайынц, афтӕ фӕкӕсын байдайы. Шы цы кӕныс? Ехсӕй сӕ нӕмыс ӕви цы? Ехсӕй дӕр сӕ ранӕмын. Взӕр ныхас дӕр сыл схъуыр-хъуыр кӕнын. Ӕлгъитгӕ дӕр сӕ ракӕнын. Фӕлӕ дзы йӕ лӕгдзинад никӕмӕн ӕрыппарын. Куыд лӕгы, афтӕ ныхас кӕнын ӕмӕ мӕнӕ уыцы уырыссаг ныхас оскорбление уый хъуамӕ ма уа. Цыфӕнды дӕр ын зӕгъ, фӕлӕ йын йӕ удмӕ йын хъуамӕ ма бавнал. Йӕ сӕр дӕр ын ӕртъӕпп кӕ. Дӕ кӕстӕр у. Мӕ йын ӕй ды куы нӕ ртъӕпп кӕнай, уӕд ам никӕй хъӕуы уыцы студент. Йӕ мад, йӕ фыд йӕ цуры не сты. Ӕз дӕн абон дӕ мад ӕмӕ дӕ фыд. Йӕ бон у репетици уай ӕмбал. Репетици ӕддӕмӕ куы рацӕуын, уӕд мын мӕ бӕрзӕйыл дӕр багӕпп кӕ, мӕ машинӕйы дӕр сбад. Табуафси, ӕз дӕн де мбал, фӕлӕ куысты мидӕг дын ӕз дӕ уд сласын. Фӕлӕ ӕз дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ тыхсгӕ кӕнын, Гурам. Куы ссӕуой уӕлӕмӕ, ӕви фалӕмӕ, ӕви дӕлӕмӕ, хъӕуын сом уыдон уыцы ӕрыгон специалисттӕ искӕй холлыс. Ӕз фӕстӕ мӕхимӕ дӕр фӕдӕттын байдайын. Ацы кафджытӕ иууылдӕр Сухишвилийы ма скафой, холлты хсӕн ис. Ӕмӕ та уыдон кӕндзысты ноджы тыхджындӕр. Цыфӕнды хӕдзӕрттӕ куы амайӕм, галуантӕ, нӕхи куыд хӕрз конд скӕнӕм, культурӕ куы нӕ уа, уӕд уыцы галуан дӕр никӕй хъӕуы. Мӕ дӕуыл цы дзаумӕттӕ сконай, мӕ цы бахӕрай, уый дӕр никӕй хъӕуы. Мӕ райсом дӕ сывӕллӕттӕ чи райгуыра, уыдон дӕр дӕхи хуызӕн ӕнӕ бескультурный вообще. Ирон ӕвӕццӕгӕн бескультурный ахосы ныхас дӕр нӕй. Уымӕн мӕнӕн алхатт дӕр культурӕ уыди. Сывӕрды кой нӕм ӕрхаудта ды, дыууӕ фырты фыдтӕ. Дӕ хъӕбулты кой нӕ ракӕ, уыдон дӕр кафджытӕ сты. Сӕ архайынц. Куыд сты Тимуровичтӕ? Ой, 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 уыдон сты тынг дыууӕ диссаджы историтӕ. Хистӕрыл 20 азы цӕуы, иннӕ иу афӕдз кӕстӕр. Хистӕр ахуыр кӕны дыккаг курсы университет нефти и газа. Дыккаг ахуыр кӕны Московский автодорожный университет. Кафты хохыл сӕ ничи ӕрцыдис. Ӕмӕ ӕмбарынц, кафын зонынц. Куы хъӕуа, уӕд рацӕудзысты, ӕркафдзысты, фӕлӕ ӕмӕ ӕмбарынц, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуылнӕ цӕуой. Ходон куы райгуырдысты, Ходерынмӕ, ӕз мӕ цардӕмбал чи у, Фидараты Залинӕ, Ходерынмӕ райсомӕй райдай ӕмӕ хсӕв фӕуы Уыцы ныхӕстӕ: кафт, аивад, хореографи, цухъатӕ, хъаматӕ. Ӕмӕ уый нӕуи ныхас нӕ вӕййы, хылтӕ, хыл. Уымӕ кӕсы раст, афтӕ уыдзӕн, мӕнмӕ кӕсы раст, афтӕ уыдзӕн, уый дӕр басӕттӕн нӕй, мӕн дӕр басӕттӕн нӕй. Хъӕлист, хъӕр. Мӕ сывӕллӕтты гыццылерынмӕ Нал ӕй уарзтой уже Росы кафт, уымӕн ӕмӕ Росы кафты тыххӕй ахӕм хъӕлӕба хӕдзары мидӕг куы цӕуа, уӕд уый диссаг нӕу. Ӕмӕ ма нӕм цыппар ӕви авд уаты куы уаид, уӕд ма гъо, фӕлӕ нын иу уат йеддӕмӕ нӕй. Иу уаты цӕрӕм цыппарӕй. Ӕмӕ сабыргай куы дзурай, уӕддӕр иннӕ алцыдӕр хъусы. Ӕмӕ бон-изӕрмӕ ӕрмӕстдӕр уый. Ӕз хӕдзармӕ куы бацӕуын, уӕд сывӕллӕттӕн зӕгъын, интернет мӕ хъӕуы, уыдон та цыдӕртӕ архайынц интернеты, мӕ та сӕ раппарын, мӕхӕдӕг сбадын, мӕ та аивады хабӕрттӕ кӕнын. Кӕмдӕр концертмӕ фӕкӕсын, кӕмдӕр цыдӕр. Бузныг, Тимур. Бузныг дын абон рӕстӕг кӕй ссардтай, кӕй нӕм ӕрбауадтӕ. Абон дӕ базыдтам, куыд ӕрмӕст Мурасты Тимур кӕсы Аланийы сӕргълӕууӕг у, ансамбль Алани, фӕлӕ дӕ базыдтам куыд хуымӕтӕджы хорз адӕймаг, хорз фыд ӕмӕ патриот. Кӕй зӕрдӕ риссы йӕ бинонтыл, йӕ Ирыстоныл ӕмӕ хорздзинадыл иуылдӕр кӕсы сӕ фынчы. Дӕ сӕрмон бирӕ. Ӕмӕ куыд загъта Хетӕгкаты Къоста, сӕйраты ӕфсымӕртау радтам нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Ир лӕппу дӕ фидар нӕ у, стыр бузныг. Стыр бузныг дӕуӕн, стыр бузныг уӕ равдыстӕн, стыр бузныг Касоты Аланӕн. Афтӕ иумӕ куы уӕм ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ мӕн афтӕ куы ныхас кӕнӕм, ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ афтӕ куы ӕмбарӕм, уӕд алцыдӕр уыдзӕн раст. Мӕ фӕстагмӕ афтӕ кӕрӕдзийӕн нӕ къухтӕ куы исӕм, уӕд. Ауыл фӕсисабон алӕвӕрд адӕмы ныхас, уыимӕ уыди Карсанты Гурам. Ног фембӕлдмӕ дзӕбӕх ут!